anytime I can fucking change. Nanjye ntabwo menyerwa kubera ntinda guhinduka, ntabwo mesha ko nta guhinduka. Nguha umwanya kugira ngo wisubireho. Nguha umwanya kugira ngo wisubireho. Ariko bikunaniye kwisubiraho, ntacyo isubu nsigiye. Uretse kuza hano nkahita nanjye mbikigorye, nkahita mpinduka. Cause what? Like njyewe ntabwo umva ndihangana mani, bari ntabwo kwihanganira imyaka 2. Ntabwo ushobora kwihangana abantu baza bakubita bagenda, uwundi aza kubita agenda, reka umuntu abazava haturike. Mani ndashaka kubabwira ko iyi showbiz nta muntu numwe ushobora kuyibamo nkanje, nta numwe ushobora kuyibamo. Abantu bose babaye muri iyi showbiz bagatinda no kwera bayikuramo amafaranga. Ngende umutemyi w'ibiti. I fucking work. And then ahanga nkaza kubashimisha ku buntu. Zero money. Ndaza nkabashimisha hano ku buntu. Fucking free fucking entertainment, motherfuckers. Abandi bafite ikintu babikuramo, and I've been here for fucking 10 years. Ndi hejuru on the fucking game, sinzima. Ubwo buba ari uburyo Irene ibintu abarimo arakora gutyo, buba ari uburyo bwo kuzimya umuntu. Buba abakoresheje uburyo bwo kuzimya umuntu kandi wamugaburiye. Muswera agafata ikiganiro akacicazaho ya mpano akavuga ibintu arimo arambeshera, Irene akagipostinga kikagira 400,000. Atarampamagara kumbwira ati ibintu byagenze gute. Atarampamagara kumbaza sedu ko nabonye ikiganiro barimo baravuga ukuntu, cyangwa yampano ko arimo aravuga ukunguku, urabivuga hiki, agapostinga akabona amafaranga, nanone agikoresha izina ryanjye. Njyewe nkasigara isi yose nyine iranyota, ivuga Dumba ukuntu uri umwana mubi, ukuntu ushobora gukora ibyo bintu, ukuntu ugira iki, abanzi bakaba benshi. Izina ryanjye rikoresha mu byiza no mu nabi man. Ubizi ko nta kintu mani wamburanye, nta kintu wamburanye kanyoko, nta kintu wamburanye we Irene. Can't you do one fucking wrong move, one motherfucking wrong move, Irene, ndakwanika. Uzongera ukore wrong move imwe ituruka kuri Dumba, nzakwanika. Kandi nzaza ukunguko va kuri bya bindi ducinyuma. Sijo, thank you. Ngakubitira mu gikari oya, nzaza hano nkwanikire hano. Kanibaza ko mwakabwiye kari hano karimo karankurikira. Nzaza nkwanika Irene. Nzaza nkwanike kandi urabizi ko nkwanitse we mabera nyoko, urabizi nkwanitse we Irene, urabizi ko nkwanitse isi yose yakwanga. Irene we nkwanitse we mabera nyoko, Irene nkwanitse isi yose yakwanga wowe. Yakwanga. Batireka nkure kusubire wigira ushaka umugati, koze ndabizi ko uri umubyeyi ufite umwana. Uri umubyeyi ufite umwana, ndakwihoreye.
I'm giving you the fucking last chance. N'abandi bameze nka Irene mu mwumve mumufatireho muhaye last chance. Ikindi kigoryi kizaza hano kigakura ubuntu bw'ubugoryi. Ubutabera bwo mu Rwanda ndabashimiye nimubaho kuba mwafunguye Pazamani. Sinzi ukuntu umuntu habaye murantabaye hari ukuntu umuntu icyasha kimufata nawe akakiyumvamo ukumva cyagufasha ikintu utakoze ugatangira kwibaza nagikoreye ko numva cyamva ko numva meze nkaho nagikoze urumva I'm like ibintu cyangwa narindimo ndarota man. Mana umpanire Irene umumpanire muhane mana nakwinginze muhane mani nta kuntu umuntu ashobora kuza mani akagukorera ibintu Irene mba naragukoreye warangiza ukifata nk'inyamaswa bro. Ukifata nk'inyamaswa bro man. Niba ndi umusira mukube barayi mbivuze no mu kitona kwega irite kafarako kampere kabonereze byo nabyo nebisoboro kabako bikagore. Ikintu cyari cyose cyamubaho Irene kimubeho kibi nawe nta neza gira cyose gishobora mana ndakwinginze binkorere mbisabye muri kwezi kwa Ramadani mana mbisabye mu mwezi wa Ramadani mbisabye mu kwezi kwa Ramadani mana Imana nsenga ya Rabbi mukube barayi muhane mana muhane kuri kicara hasi mana ukarecording ikiganiro mana ukagisohora utambajije utazi ibintu ukuntu birimo biragenda urabizi ibyo nkora nibyo nkora Irene uzi ukuntu nkora uzi ukuntu mbayeho uzi ukuntu nganira uzi ukuntu ibintu ntatinyuka uzi ibintu ntakora bro. Ukifata bro ugasohora ikiganiro barimo baravuga ko jewe barimo baravuga ibintu nk'ibyo barimo baravuga ibintu nk'ibyo man. Umuntu wakubaniye neza muri aya mahanga waje nta muntu uzi usanga DUMBA urampamagara last minute man. I came through the whole time. Uryama hariya ndyama hano ibyumweru bibiri birarangira bro. Ibyo bintu yamahano yabigukorera man. Ndateka nteka ibiryo wariye bro muri aya mahanga ahangaha muri Canada bro. Uje usanga jewe man. Uje usanga jewe man bagakuri ikiganiro uzi ko bandeze muri ribu
utazi ukuntu bimeze. Irene iyo nza kuba ndi umunyamafuti nza kuba narakoze ibyo bintu Pazo ntabwo bari kuba bamurekuye. Ni washatse kumenya ibyo bintu ukuntu byagenze. Ikiganiro kikarebwa n'abantu 400. Everybody iyo bageze ku izina Dumba they pay attention. Iyo bumvishe izina Dumba they pay attention. Bamuvuzeho iki? Nawe uba wabikoze ubizi ko ari byo ushaka. Tukivuga n'iki wowe? Nje nawe twaba tukivuga n'iki? Bro, urumva? Bro, abantu bose ndabinginze, abantu tujya dukorana kuri izi mbuga n'iki ndabinginze, muzajye mumfata ukomeze. Niba wibaza ko ndi umuntu mwiza, ndeka nk'umuntu mwiza, ntukoreshe ubwiza bwanjye nguceho. Ndeka uko nguko nyubaho uko koze ndakwihinduka eventually. Ntabwo ngewe nshobora gukwicara imyaka 2. Ndaza kwihangana for a long time. Yego nihangane, but at the end of the day n'ubundi ngewe ndumva ndi umuntu ushobora kwivugira. Nanone uko nariyubatse uko kwimbuga ko nshobora kuvayo one time mukabona ndavuze. Erega impamvu mujya mubona ntatukana sometimes nkazano nkatukana nuko mba ntinya kuvuga ibintu bakoze kozi nimba uvuga murabanga. Niza nkavuga ibintu bakoze murabanga. Rero nkaza nkatukana ugasanga ningiye mufashe nabi. Kozi ndavuga ati ndi mutuka nkambwira ati gaswere nyoko ndaruhuka. Ntaravuga ibyo yakoze. Otherwise nshobora kuvuga ibyo mvuga mu kumirwa hano. Ngiye muza amabanga y'abaswera mba mfite. Muza amabanga mba mbitse. Muza amabanga mbikira abantu mwita abasitari man. Hari ahantu Irene ntabwo ngira umuntu tutumvikana. Ntabwo ngira umuntu tutumvikana, abantu barabizi ko ntagira umuntu tutumvikana. Ariko Irene wowe ngushizeho bro, ngushizeho full stop. Ngushizeho full stop like this. Ngushizeho full stop Irene, ngushizeho full stop wowe torangije nje nawe. Irene we naragufashe nkwereka mama umbyara arwaye, umurambikaho ibiganza ngo uramusengera man. Ufata umwana yabyaye man ugahita umukora ibyo biboro.